at Erastus Kĩthũku. Ete mawoni maku ĩũlũ wa wonanany'a witũ twendee na kũkunĩkĩla budget ya mwaka wa 2023, 2024. Na ĩndĩ nenda kwambĩĩa mũsomea namba sya simũ, nũndũ nĩngwosa simũ syenyu, 0799870066, 0799870066, na ĩndĩ namba ĩngĩ nĩ 0753986233, 0753896233. Isu nĩsyo namba sitũ sya simũ sya kĩsevenĩ. Kũna simũ, theesya wasya wa TV yaku kana redio, nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwew'ana o nesa ũndũ vaĩlĩte. Nenda kwambĩĩa na maũtũmani, na ĩndĩ ndiosa simũ. Nĩambĩa na mũndũ wĩtwa Joseph Mbithi, easya we e nthĩnĩ, wĩkũmbĩa asanti. Kelly Kioko easya o vaa Kalimboni West twĩ vamwe. Mwa kwa woni wakwa, budget ĩno yĩkĩta kũtũmina o vyũ. Ehe. Kwa woni wake ĩyo nũũ. Kilian Mũtwa easya, nĩkĩ ambunge ma Azimio mokamba manevithie kũkũna kula? Maanzo atũsũngĩe. Nĩtũkĩte vau kwa ayumbe ala manethiwe matanavika kũkũna kula nthĩnĩ wa Finance Bill second reading, eh? Nĩtũkĩte vau, twamina kũsoma maũtũmani, actually twĩsambĩĩa vau. Nake mũndũ ũũ nũĩtwa Nzanga Kanyangi easya atĩ, ngewa ya budget twĩka kũeka ta mbũai bottom up o vaa Masaku town. Nake mũndũ ũkwĩtwa Diko Ndaka, Erastus nĩ kwĩa andũ ma Azimio mainaĩ malea kumaala kĩtumi makĩta ũlasimĩthw'a na anene moo na maina numbers, kwoou no maneesĩ maisinda. Okay, nĩtũkĩte vo, tũneenanĩsye mbeange ĩũlũ wa maũndũ asu. Vaa ve mũndũ ũkwasya, Erastus, anasiasa meke kwasya Akenya. Maanzo nĩwĩsĩ nesa vyũ kana meeka ũsumbũa Ruto kenda ĩvinda ĩthele vate ũndũ wĩkĩte. So maive tax, serikali ĩthũkũme. Eriko Junior. Vamwe vamwe nĩkiwa Nairobi, Runda, Dominic, asanti, Katito. Nake mũndũ, aha. Mũndũ vaa nĩona Joyce we easya atĩ Akamba ti ndia, na tũsisye Ngai atu, ehe, aiye. Atongoi aa, mwĩ vau manyie kana vai kĩndũ kya Kenya kyaambatĩtw'a thooa na kĩkasyoka nthĩ. Kwoou, mũikakenge mwene nthĩ kana ve kĩndũ kĩtonya ũtheea mbee. Syasya syĩndũ syambata syĩkaa kwambata, sitheeaa. Mũlo Julius. Nake mũndũ ũnwĩtwa Manu Emmanuel, ketheka ĩkũmbĩnĩ budget, ambunge na nave manavĩtũkĩthya budget under the influence of the executive. Timing ya kuongela koti ti nzeo. Tũnaumie COVID-19, twalika drought na economy yĩ nthĩ mũno. Ũlũsani mwingĩ nĩw'o ũkũsĩwa silikalĩnĩ ĩno kũte ũndũ koti ũkwĩka. Aha. Ĩndĩ Manzo nũwetie kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nake Samson Musyoka yasya ngalĩko sya Eastlands, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, nĩwalikie kũmbĩnĩ avosa mũsakwa na ayasya kana super senator wake Manzo eelesya maũndũ kwa ũliku na nesa mũno. Okay. John Muthui nake easya, tuned in Ukunda Diani, Erastus, mimi nilipigia Ruto kura with hope in terms of cost of living to come down. I don't have the issues with 3% if it will enable our youth get job and become independent, but increasing VAT 16%, that is the worst because it cut across the employed and unemployed. Our MPs should be wise on VAT kindly. Na ĩndĩ nĩnatheiwe ti 3%, nĩ 1.5% ya maũndũ ma housing levy. Na ĩndĩ easya we ũsu ndena thĩna na kĩu. Ĩndĩ mauta, vau nĩvo ve shida kubwa. Aya, tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩĩ, kama Azimio wako na budget nzuri, basi Maanzo atusomee. Mostly Maanzo. What is this is totally different kwa ground. I think it's like Herman Manyora who lied to Kenyans on, okay, all through the campaigns period. Ati Ruto cannot win. Uhuru will hand over. Okay, isu nĩ sya BDA. Aha. Barikiwa Patrick, asanti. Nĩnamũkethya Joyce Samson. Easya nĩwatũkethya mũno. Atongoi maitũ nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ yu nũkĩte kwosa simũ. Nĩenda kwosa simũ tene ũmũnthĩ. Kũu kanini mbũmbanĩsye simũ, na ĩndĩ aitũmbanĩsya simũ David Mutinda, tavya Mũindi aikane na Kĩsũngũ, aneene Kĩkamba. Aya, ĩndĩ ũtũmani nĩwavika. Samson Musyoka, budget ĩno ya Kenya Kwanza nĩ kwita na kũaa mwene nthĩ. Nĩ ya kwita na kũaa mwene nthĩ. Nũndũ kwambata kwa thooa wa mauta kuma 8% kũthi, nĩngwatya ti 10, nĩ 16, eh? Nĩ kwonany'a mathooa ma syĩndũ ila syĩ vata nĩ ikwambata. Okay, ĩndĩ asu nĩ amwe ma motũmani menyu ala mwendeee na kũtũma kwĩsĩla nthĩnĩ wa Facebook. Ĩsu nĩ ngalĩko ya Facebook, Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ ndisisya ngalĩko ya YouTube, ndisisya ngalĩko ya YouTube, motũmani ala mwethĩwa mũitũma nthĩnĩ wa ũneenany'a, nĩmo ngwenda ũsisya, na kũu kanini nĩngwenda simũ, nĩngwenda simũ syĩnyiva twasye itano. Kũu ketha simũ syĩ ready, ndisya motũmani ngalĩko ĩno ĩngĩ, no ũkavikĩa na ũnengelelya syo, tũkavikĩa na kwĩthĩwa tũyĩw'a namo asu measya ata. Namba sya simũ syĩ vo kĩonĩ kwaku, nĩnavikĩa na kũũtavya nĩ kenda ũkũne simũ wete mawoni maku ta wĩ mwene nthĩ ĩũlũ wa budget ĩno ya mwaka wa 2023, 2024. Simũ syĩ sawa kanini? Okay, nengelele simũ ĩndĩ. Aha, Ruto till 2032. Ũno nĩ Mbuva. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Yes, hello. Nĩneena nao. Hello. Eka kwĩyĩthukĩĩsya, eka kwĩyĩthukĩĩsya tafadhali. Nenge mũsyaĩĩsya ũngĩ nani kanini. Nũndũ wayĩthukĩĩsya tũyĩw'ana, by the way, eh? Ĩĩ, tũyĩw'ana. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Watinda ata? Hello. Nĩneena nao. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ wakũna simũ. Tafadhali. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV kana radio. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Nĩ kenda twĩw'ane. Nĩneena nao. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao, karibu. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Ĩĩ, wĩneena na David Ngunde kuma Kĩsumani. Karibu sana. Ngundo. Ĩĩ. Hello. Nĩngũkwĩw'a. Wĩneena na David Ngundo. Okay. Ĩĩ, asanti. Maanza nĩ seneta wakwa. Ĩĩ. Yu, o tondũ tũũneena kũu, maikũmĩsya mwene nthĩ. Especially andũ aa twĩ kũu mashinani. Twĩ na thĩna mũno. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ lelũ kũu mayaaĩsa kwĩthwa me maseo nĩkwĩthwa national government ĩtaĩsa ũnenga taoni mbesa ũkethwa nĩmatũseũvĩsya. Syĩndũ sitũ ivika sokonĩ sienda na thĩna. Masivitalĩ maĩ na ndawa. Yu ũtesa ĩthĩa kũu twĩ na thĩna mwingĩ, twĩ na syĩndũ, lakini serikali ĩtĩũtũtetheesya kũmantha market, kũmalika masoko manini. Ĩĩ. Aya, wasisya kũa kũu kwitũ. Na county